Hello guys, welcome back to the channel. Welcome back to another video. This is your boy Vibhisheri with a brand new vlog. Bike is out here, so most of my stickering I also do it from here only. So you can see over here, okay, they have written t-shirt print and car stickers, and then like 3D number plate, and I'll be printing like 3 shirts, okay, for my friends. Number is out here 17382797, and you can see 3D number plate, wrapping, you can do stickering, you can do signboard, you can do, and jersey printing also you can do out here. I'll show you everything in this vlog, so let's get inside. So there are already some shirts over here, and you have the wrapping papers over here, there are helmets over here, and you can do this kind of canvas printing as well. So you can order more if you want. We just done it right now out here only. This is the shirt that we made it here. This is one of the member from BPS, so you can see the logo out here. At the back also you can see, you can write whatever you want to write on your shirt. You can also imprint your own picture over there. Alright guys, so this one I got it as a PR, okay, and I'm not just saying because it's a PR, okay, I'm saying it because the quality is very good, and first time in Gelifu it's happening, okay. There were supplementary printings out here at Gelifu before, but DTF is for the first time out here. So I'll be going to one of my friends' baby shower. Keep watching, subscribe for more, and see you guys. So we're here and we'll wash the bike, okay, we'll do some like a polishing thing as well out here, and then we'll get up. I met with a little subscriber. Thank you so much, Nuchu, for this. Class complete, Nuchu? What? Class 5? Which school? Gelifu Lower Secondary. Guys, so Himesh Bhai came from India, Dadgari. Welcome back to the channel, man. So they have completed, cleaning my motorcycle, and even Archu did his own, okay, he's doing there. So it has become really clean, okay. I also gave him a tips, and look at this, really clean, and even outside he's doing himself because he's not paying, okay. Bye bye. Take care. So here we go. It's almost raining, but I have the raincoat. I don't know where the hell is he, or hell is dumb. Alright, so I'm finally here, and my colleagues are also here. They are the staff, okay, we work together. So we'll be heading to the baby shower, which is out there, man. So let's get there and let's see. And I think these boys are already here. So let's see guys how it's gonna go. So this is Lekki Penjor Jimmy Wanchu. आज भोगे आएको छ होला आज कसो आज लुक एट मी ठीक छ हेर त सर लुल्नु छ नि त हेरिबस्छ नि त भ्लग हैन दे आर ऑल गैदरिंग हियर आर यु रेडी आई एम रेडी ब्रो भन ये क्या है? It in front of me is Archu Lekki. It's quite dark here. We're getting inside. We're excited to see the baby as well. So let's see, we'll have some fun. We'll stay around. And ठीक छ एकदम Huzam boy, congratulations. Alright, so we're seeing the baby, and here are my friends. They are all sitting over here. They are happy to eat, okay. And yes, we'll have something and we'll go. This is the father of the child. So this is me and Lucas. We're sitting here, and there are brothers busy on their own. Thank you, man. Cameraman. When are you going to make baby? Not now, man. वेलकम बैक के हो भाइ तँ चाहिँ खालि लेट आउँछ त काममा पनि लेट बेबी सराउँ लेट अब हेर न अब साथीहरूको कन्डिसन हेर अब बे गरेको थिएन हो बे गर्दा त 2 भइसक्यो एकचोटि नानी भएको ल्याउने हो त्यसै होला अब उमेरले पनि काटिसक्यो नारी ब्लग 92 सब्सक्राइब गरिदिनु अन्त तपाईँहरूले प्रे गर्नु यसले पनि बुढी पाओस् भनेर ओए तेरो बेबी सावरमा पनि आउने हामी चाहिँ होइन तेरो बेबी सावरमा पनि आउने ल त्यही हो 10 वर्षको नानी किलेको त भइहाल्यो तेरो एकैचोटि क्लास 12 को नानीहरू भएको होला यता के चाहिँ भन्नुपर्ने अब
अब भन्नुपर्ने किलेलाई भन्नुपर्दा धेरै धेरै बधाई छ 2 भइसक्यो हेर्दै हेर्दै हो बच्चा अन्त हाम्रो चाहिँ छैन अहिलेसम्म हेर्दा केटाहरूको अब दर्जन पुऱ्याउँछ जस्तो हो हाम्रो चाहिँ छैन अब 0 हो बिस्तारै दिन आउँछ अब पनि हजुर ए अनि त्यही होइन एकदम रमाइलो भयो साथीहरूको यहाँ बेबी सहरमा आएको छ इन्जोय गर्ने हो आज फोटोसोटा खाने हो दाम बढेको छ जिएसटी लागेर थ्याङ्क यू ल यो पनि आइपुगेछ खुसी लाग्यो लेट आयो यो आउनु चाहिँ आयो ल सो गाइस यसो छ मेरो लागि चाहिँ यहाँ कोक आयो उसको लागि मेरो लागि जुस मात्रै हो रक्सी खाँदैन नि त त्यो भएर आमा डाइरेक्ट टिभी हाल्यो नि दाजु देखेन अब हुन्छ हाँसेपछि हुन्छ त ब्लग त प्रोफेसनल हो क्या यो चाहिँ आम्मामा एनर्जी यो चाहिँ दिस इज एनर्जी ड्रिङ्क इङ्ग्लिस लाउनुपर्छ हजुर मेरो भ्लगमा त इङ्ग्लिस हो नि त या नखोली कि इज अलरेडी ड्रङ्क विदाउट इभन ड्रिङ्किङ This is a very good for health, right? We have to drink sometime, not every day, ओके sometime. जुसको हो रहेछ यो चाहिँ छाङको चाहिँ वेलकम ठिक छ हेलो Ngadi ani कसले दा बुस गिरेवा देबा रेस ते गोगिन भी दी अनि गोगिन भी जिमा दे आलु आलु गोगिन भी बुस गोनी गिरेले मे देबो दा अनि तब ते अंगी बे दा बुम हुनु से आलु देबो दा बुस गिरे से देबा दे स्टाइल feelings ya gadi bante da sempre da pivesi na ngachita sana gadi bidu normal ngache normal yisude da bus gochi da gogen be dele bum gochi kire gen be ani be ani kire gen be jin la be de da jini de da alu jini gyo तुमका आणि असं प्रॅक्टिस असं लाभशा सेन द्याने तब सेन ती छे लिस्ट मिलाव के छे आणि बे बायपर शेटिलो ना मला चिमो दा ngile चा बारे या सोबत गोगिन बे तुमका बुस गोची कडिन छे एकदम आइपुगेछ ब्लग हेरिबस्छ त्यो राज देखाइदिए ल ब्लगमा नेक्स्ट इयर नेक्स्ट बिहा गरिसक्दा नानी बनाउनुपर्छ है अहिले हुँदैन त्यस्तो हुँदैन ल ठिक छ अब डिनर खाने हामी चाहिँ लेट्स सी होइन वाट आर दि मेन्यु अझो गतिबी एकदम नमिसामी आङदाङ पन्जाब दु अनि के वादा आलु जोक्ताङ पासो निकनेम निकाल्नु अब्दुल अझो हाँसेर क्यामेरा झन् सरी आजको खानामा भन्दा दिनुपर्छ क्या त चिकन पक छैन दाम बेसी हो नि त पकको के हो माउन्ट एभरेस्ट सर 3 दिन भोकै आएको जस्तो भयो त ठिकै छ दाजु खोइ तपाईँ चाहिँ ठिकै छ दाजु एकदम ठिक छैन अब यहाँ खाएर अझै 2 थाल त जान्छ जस्तो छ ठिक छ दाइ ठिक तँ हाउ इन्ट्रेस्टिङ दु दाजु तपाईँ चाहिँ रक्सी मात्रै खाने क्या म स्टार्टिङदेखि नै यो के भन्छ यो कुखुराको पाइ यसमै भुल्यो म अब जस्तो बाहुन चाहिँ चिनीमा भुलिन्छ नि म यो नारिकले चाहिँ दाजु आफू पनि बिहा गर्दैन अर्कोमा चाहिँ भात मजाले खाए जे होस् ठिक लाग्यो यतिको चाहिँ खानुपर्छ है डोन्ट डिस्टर्ब गाइस आई एम इटिङ ओए लुकस 500 को खाइदिएछ तैँले त है दिनमा एकै पनि खाएको छैनौ राम्रोसँगले खाऊ यहाँ केटाहरू यहाँ छ यो लेफ्टी रहेछ यो म जस्तै ठिक छ नो कमेन्ट नो कमेन्ट बिजी रहेछ नि सबै यसले त पुट्छ यो आजदेखि डर लाग्छ म जुनिया बस या कुजाम्बो विवेश खबर तरिना छाजगी आलुगी बेबी शावरना कारना जिंदगी बे मतुब तो बे छा थू तो दिस डिंग दिवे सा शा पा छा लागर गार थुंदी वे सेम गादी ते वाइपर सिटी ब्लक लो कारगी सब्सक्राइब बेना बेच्न समयमा भन्नु नमिल्ने हो
कहिले नेक्स्ट इयर होस् नेक्स्ट इयर दुईजना क्लास नगर्नु है दुईजना फेरि भ्याउँदैन नि छुट्टी पाउँदैन ड्युटीबाट डाइरेक्ट नानी भएकै ल्याउने कि बनाएर ल्याएर बनाउने हो बनाउ त्यो त भएन नि सर बोनस ल्याएर त रड्डी भइहाल्यो नि सोम होइन ल्याएर बनाउनु पऱ्यो सोमको कस्तो सोम यता हेर्नु पऱ्यो नानी चाहिँ के हो भागै ल्याउने कि ल्याएर बनाउने हो घरमै बनाउनु पर्छ होला तर अहिले चाहिँ होइन आफू मजाले सेटल भएर चाहिँ आलुको मिङ दिएको छु म रिक्याङ डोल्मा रिक्याङ डोल्मा Yo, Hyper City Boy. Welcome to my new channel with my friends riding towards the Dawabinazong. Oh my god. So we are between the roads. So we are having some tea and coffee with our friends. रेसलमेनियामा भर्खर रेफ्री गरेर आएको जस्तो भएछ ठिकै छ आज यति होइन अब तिमीहरू पाएन नि त मैले Guys, so I just said bye to all of them. So they are staying for a while because they drinks. I don't drink. So the time is, you can see over here, it's 8:29, and like a good boy, I'm going home. Okay, and most of them are here only. You can see their vehicles out here. We started a vlog from that shirt printing, and then it went all the way up to the car wash, and then before that we did a bike review. Keep watching, subscribe if you haven't, and see you in the next video. Be safe, take care of yourself. मैं हमेशा कहता था कि मैं अपनी जिंदगी की हर एक पल का मजा उठाना चाहता हूं और मैं सोचता हूं इसी वजह से हम भाई हैं क्योंकि तुम भी यही सोचते हो